una good morning o. So, today, get as e be for my side. I just wake up with this thought inside of me. I say make I share am with una. Una see, the place where I grow up and the people wey really dey around me, make I no say I don really see life o. I never really see life, but I don see some things wey dey inside life. So na im make sometimes I dey dey bold to talk some things wey I dey talk, because I don see things. I never see things o, but I don see things. So the area wey I dey grow na area wey be say if you no be person wey don tell yourself say, "I wan achieve so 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 thing," or "I wan be so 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 person," you go fall victim. You go dey carried away with the things dem wey dey happen for that environment. Yes. If you never choose the kind of life wey you wan live as a person, with wetin you don see for that area wey you dey, e go possess you to dey behave the way wey you no suppose to behave. Then talking about the people dem wey dey around me, those people kwa, dem be human being, but looking at their character, their lifestyle, dem no really be wetin I really dream of to be. So na there wey the attitude of staying alone, even now till now, I prefer staying alone than staying with people. Na there wey the attitude come start. Because when I don see all those things, see the environment, see the kind of set of people, I go go inside my house, go stay to avoid wetin? Problem. I grow up among the environment na cultist environment, na where bad boys dey well well. But I thank God say no one bring harm to my life. Even when dem bin wan make me to dey involved for the cult something, through my, I no go truly call them friends o, because me, I get as I dey use dey define my own friend. Through them, they come, those girls dem, they come carry me go one particular place, abi wetin, wey we go that day. Me, I no know say na wetin wan happen, but God bring somebody wey I know to save me that day for that place. Na for bush o, for that place. God save me. Because as I grow up dey come out, I grow up with my papa, but him don die, him don kpai. So him no dey often dey house. Anything wey I wan do, I dey free to do am, because nobody go tell me say this one bad, this one no bad. Na me wey use myself, my sense, call myself together, say so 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 thing, I no wan do am, so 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 thing, I no wan be that thing. I want to be a good person. Na so I use call myself in order, try my best to keep my life well. I pass through a lot because of one, where I grow up, the environment I grow up. Na bad environment. I see many things well well. So wetin I dey try to talk be say, our children, na the spirit I wake up with today, our children no go bring shame for us. Never. Because those people dem, some of those people dem, I know how their parents dey lament, dey talk, dey shout, dey try to advise them, talk sense inside of them, but even up till now, some of them never still well from those things dem. Their brain still dey join together. Still dey join together. They never still dey call theirself in order, some of them. And some of them too don lost their life. Some of them too dey for prison today as I dey talk to you. But wetin I dey try talk be say, wetin I wan try talk be say, our children no go bring shame to us. Our children go make us as parents very proud. See, the thing be say, no be say parents no dey try. Parents dey try to talk to their children. Some parents dey talk to their children. Some parents dey talk to their children. Like me, I know say my father those days, he dey talk to me. Some of the things, sometimes when he dey talk, he go tell me say, "You see this thing wey I dey tell you, one day you go remember am." And as I dey now, say I don get my own family, I dey remember some of those him talk dem wey he dey talk. That time, me, I dey see am as say na talk talk him too dey talk. Abeg, make him leave me to dey talk. But trust me, those things dem wey your parents, if you be the person dem wey your parents dey call you, whether him call you sit down you early morning o, for night o, call you, dey talk to you about something, you fit no know the value that time, but trust me, one day, you go pinch yourself like this, come realize yourself say those things dem wey dem dey talk na true. Sometimes our parents dey try, some parents dey try to talk to their children. Some when dem talk, the children dey better. Some when dem talk, the children no dey better. Wetin cause am? For me, I think say na the children cause am. You know say, if this world spoil, e from family. If world like this, this world wey we dey now, say as e don spoil like this now, wey spoil, na family wey the cause from. Because na as you use teach your pikin for house, wey go carry comot go outside, teach another person. From like that, if na good teaching, the teaching don dey spread dey go. But if na bad teaching, na so e go use dey spread dey go. So how oyibo people even call that English language sef? Corruption. Corruption start from family, from home, from house. Na where corruption start. Some people say e start from society, from outside. Me, I no support that one. For my own, that one na their own. For my own, I don reason am, corruption dey start from family, because na as you use teach your pikin, or as you as the parents use dey wey your pikin dey see you, dey follow your footstep, na so im go carry. When im go outside tomorrow, na so im go carry teach other persons dem. That person go, na so e go dey spread. If na bad thing, e go dey spread. If na good thing, e go dey spread. So corruption dey start from house. But I pray that say the Spirit of God go help us. We wey be young parents, me na young parent wey I be o, young parents na I be o, go help us to train our children well, go help us to put the kind of discipline wey we go put for these children, but wey be say even when dem marry, even when dem turn person father or person mother, their own children no go regret say dem get them, or their own wife or husband no go regret say dem get them. God wey dey for heaven go help us to make sure say our children no bring shame to us in any way. These our children, dem go come out well. Dem go come out well, come represent the kingdom of God very well. Dem go represent the society, even the family wey dem come out from very well. So when their mother and their father see them, dem go say, "That one na my pikin, na me born am. Na me born am, na my pikin." Dem go dey proud to say, "This one na my pikin." But when pikin don bring shame for im mama or for im parents dem, na some parents o go accept am, but parents dem wey their head no dey join like this, shame no go allow them to say, "This one na my pikin." Shame no go allow them to say. Using this guy, wetin dem dey call am, Davido, as example. I hear say im mama no dey again. If to say Davido mama dey alive, E think say im mama for no dey happy? Me, I no dey here to question im source of wealth. Only God knows how e be like. Only God knows how e dey come. Wetin me I dey after na im life, how im don dey rich for the world. Everybody don know Davido. Everybody don know Davido. So tell me, if im mama dey alive, im mama no go dey happy for am? Anywhere wey im mama dey, im go say, "Na my pikin be that." Im go dey very happy. Even im papa wey dey now, e dey happy for am. Even the wife, Chioma wey marry sef, go happy for am. But if to say that time wey Davido dey grow up, e no use im head well to become wetin im be today, wey the world don know am, you think say anybody go even see im face no go even dey show sef for internet. Im face no go dey show. So my prayer be say every parents will not regret having a particular child, and the particular child no go bring shame for their parents. No go bring shame for their parents o. And we wey be parents sef, sometimes when we dey, make we dey pray for our children. Make we dey pray for am, dey pray for them, no matter how dem dey. If na only one, use that one as contact to reach every other one. Dem go dey useful for this society. Dem go dey productive. Dem go be example wey people go dey use them as example. Dem go bring good things to the kingdom of God. Their life no go end in shame. Their life will not be a waste. E no go waste o. Because if every parent tell you wetin dem dey pass through to born pikin, to bring one pikin come out, that kind thing no be wetin person go wish say im pikin go be bad pikin or go bring shame or go make am to cry or go make am to dey talk talk. God no go allow am. Today, na so na my prayer for everybody wey dey watch this video. God no go gree make our children bring shame for us. E no go gree. God no go gree make dem dey wayward. Make dem make us dey talk, we dey tell dem to do A, dem dey do Z. God no go gree that kind thing for our life. In the name of Jesus. Amen. God no go gree. God no go gree. Seeing how things don be like, seeing how me I take grow up, the kind of people dem wey dey around me, I dey feel for their parents. Because some of them, I dey see as their parents dey talk, dey shout, dey wan go mad for their sake. Now I say today, make I wish everybody well. No one wey im children go bring shame. My own no go bring shame, your own no go bring shame. In the name of Jesus. They will be useful to the kingdom of God, to the society, even to their family. So the people go dey use them as example. In the name of Jesus. May God bless all of us and bless our children. Also keep us alive as the parents. Because some of those people now, their parents don die. Even at that, their head kwa still dey shake, shake, dey gone, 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 gone. God go help us as parents. E no dey easy o. E no dey easy at all. E no dey easy. God go help us and give us children kwa wey dey think, wey go dey like this. Say this thing my mama dey tell me, my papa dey tell me na true. Make I stop am. Because no matter how e be like, you see everything wey parents dey talk, dey complain, dey talk. Tomorrow, you as a child, you go see am. Your eye go shine. So may God help us as a parents. Eh? Na bye bye. See you una later.